kewibawaan kerajaan tiada tanding. Simbol-simbol kebesaran kerajaan Gelgel berkibar di seantero sudut-sudut istana. Namun di balik gemerlap kemewahan itu semua, Raja Dalem Ketut Ngulesir gelisah dengan kondisi putra mahkota yang sedang menjalani pengobatan di pasraman Dukuh Penaban Blatungan. Untuk memastikan kondisi sang pangeran, raja menitahkan patih beserta prajurit untuk menjemput dan mengawal pangeran kembali ke istana Gelgel. Di pasraman Blatungan, Ki Dukuh Penaban berhasil menyembuhkan pangeran muda yang tertimpa sakit keras. Kedatangan utusan petinggi kerajaan beserta prajurit pada saat yang tepat, karena pangeran sudah sembuh, mengantisipasi hal-hal buruk sebelum kembali ke istana Gelgel. Tetelik disiapkan untuk mengecoh para durjana yang berniat jahat terhadap pangeran selama perjalanan. Keberangkatan pangeran diantar juga oleh Ki Dukuh Penaban hingga di perbatasan pasraman. Di lain tempat, di istana, raja tersadar usia yang sudah semakin senja dan secara fisik organ tubuh telah mengalami kematian secara perlahan, maka menjadi kewajiban pemimpin menyiapkan estafet masa depan kerajaan melalui pendidikan. Di Pasraman Magendra, Pangeran Waturenggong muda ditempa, diasah, hingga pada saat yang tepat, Raja Dalem Waturenggong berhasil mengantarkan kerajaan Gelgel menggapai puncak kedigjayaan. Kekuasaannya meluas hingga keluar Bali. Rakyat makmur, kerajaan aman sentosa, perhatian tinggi dalam bidang sosial, agama, adat, dan tradisi, serta mencapai puncak keemasan dalam bidang peradaban seni dan budaya. Sosok Dalem Waturenggong merupakan representasi harkat martabat manusia Bali unggul selaras dengan tema Pesta Kesenian Bali ke-46 tahun 2024, yakni Jana Kerti Paramaguna Wikrama. Hadirin para penonton sekalian, pecinta seni yang berbahagia, kami persembahkan Sendratari Jagra Budaya Bali Dwipa, garapan kolaborasi Sanggar Karawitan Bungan Dedari dengan Institut Seni Indonesia Denpasar. Selamat menyaksikan. Teka tekén suka teran mami katekaning. Ri kahananing Sri Aji Semara Kapakisan. Dalem Ketut Nglesir. Angreh katindikanang Bali Pulina. Suéca ling arsapura Gelgel kadatwanira. Sapakada. Maka murdaning jagat Bali angantiang katarakanira sira agra sambrama. Uli mangkana kabalakosan ikanang tulang. Iya, iya, tiga. Sakuéné raga Janapati. Luwihnya, sira Kiai Kebon Kuku, Kiai Nyukaya, Kanurokan. Luir surya kumidil saking Udayagiri kanelasaken pertemikan jagat raya. Tansah sira dewa kenal besar. Makanya juga ikang pandita. Yén jenek sira Sang Nata lungguh parikanang singasana manik. Yayati kena kriyana patih kumatur ring linggih ira. Sira. Ratu Batara Dalem. Pidaging mamitang lugra titiang kubon tubuh matur ring linggih. Duaning Cokor Déwa niki para tana mantri baudana maja wadawa. Mangda tangkil ring kerta. Menawi wénten ketil pawecana sané Pangucap sira Sri Aji Semara kapangisan mredu mardawa wacanane. Waduh. Paman, para patih makejang. Tuara ada dadua tetelu kane bawa sengaji buka jani. Mapan suba makelo aji madan. Malinggih dini di Gelgel di Puri Sueca Lingasapura. Ngentenin kadi linggih Ida Beli Agung Agra Samprangan. Maka murdaning jagat Bali pulina tusing jaga. Men-men kengken mirib ada. Pakrimik panjak-panjak Baline ri sapa madeg ngajine, Paman. Mapan yen suba panjaka sida kedek pakeju salunglung sabayataka. Ento mula sangun sang ngamong jagat, Paman. Nang matur, Paman kapin gelah, apang sida tawang aji. Unuk gumi Baline, Paman. Sira. Wah, ulun Sri Aji. Ratu Batara Dalem. Makasami pakrimikipun panjak para jana kiri-kiring Bali wiakti ngamertanin kuping. Napi mawinan sapunika duaning kasayan ingkang papunahan para jana? Kanuragan panjak Baline ical antuk Palungguh Cokor Dewa. Gemah lipah jagat Baline duang. Semalih. Makasami panjake mamuji Cokor Dewa. Sang Hyang Maha Dewa Cokor Dewa. Kabaos ring jagat Bali tan beda kadi linggih Ida Batara ring pasake. Samakadi. Wah, mujud di kanang jagat Bali. Irika pangucap-ucap sira Sri Aji lawan sira Dewa Tegal Pesulatan. Nah, Li, Tegal Besuk. Yen keto pamujian panjak ri sapamadeg anak. Tiang dini di Gelgel. Dadi rasa-rasa sumingkin sepet, sumingkin sepet muka tiang. Kadi asapunika, titiang sampun urumaksa, sampun lingsir. Kawéntenan ukudan titiang, titiang sampun méh-méh bin mani bin puan. Titiang mulih ka sangkan paraning dumadi. Beli yén sukserahan tiang ngempu pianak-pianak tiang. Singgih! Bakal kemudian Cokor Déwa mabaos kadi asapunika ka Ratu Dalem. Mapan cening. Okan beliné Déwa Waturénggong minab sané banget anggén Palungguh. Ya Ratu pikayun. Puniki sampun wénten gatra rauh saking pasraman Belatungan. Ida Anak sampun sida kénak kadi jati mula. Sané jaga maka panyeledi ngentinin linggih Palungguh Cokor Déwa manut teléning praja sesana. Tios ring punika, inaya puniki Bagawanta, Bagawanta druéné sané weruh ring samya adnyana. Punika pratiaksa ring kawéntenan Ida Anak Ratu. Sigra. Irika sira dalem mangucap lawan sira Empu Brahma Raja, Brahmana kayu manis Madura tanana wani. Inggih, Ratu Gedé. Duaning kadi asapunika baos sira Beli Agung Déwa Tegal Besuk. Rasa-rasa ngawinin titiang mangda garjita. Asapunapi patut-patut kadi asapunika. Nuri, nuri. Ayu kinganika sumanang sayi. Mapan déwata dawa sanga catur lokapala sakuwehing Batara. Sané malingga malinggih ring Parhyangan Bali suéca ring Cokor Déwa. Wiakti, Ida Anak sampun prasida kénak kadi jati mula. Ngiring ja mangkin wénten nang putusan para patih dulang mangap, mangda mendak Ida Anak mrika ka pasraman Blatung ring dukuh penapan. Siap, maka yati prasangka. Yan mangkana mabenar ka dira wacana. Enak pasti atekena ya kadang pangkaman. Titiang jaga nabdab pada dulang mangap patih pada kejang. Asapunika taler titiang jaga matemu ring Diah Prameswarin titiang. Mangda sida garjita tan setata nandang kalaran. Wah, yan mangkana sigra. Pasti ada kelikanang pagula. Nengakena poin Kertagosa. Caritana. Wateking kaniakan Ida Sang Dyah Prameswari Patni Dendira Sri Aji Semara Kelayu. Lewenian surap sari marikanang milu. Ayo para kripangkajan Ida Sang Hyang Giri Putri. Mangkana sesamanya para sami. Dyah Prameswari Patni Dendira Dalem. Anak Dendira. Rakayana kubon tubuh matanan. Irika sira Sri Aji Dalem Semara Kepanggih Senumaran. Minangka ibu. Kénkén dadi. Buka. Pemuda kepegat. Ayu putus. Tanpa teja. Mapan Déwa Upéksa dadi paraméswari, mirib sangkaning ada pelih tan patut pidabdab beliné. Ngreh jagat Bali ni paraksomané Déwa. Ratu Betara Dalem napa? Sapunapiang titiang jaga masumita jenar, Ratu. Duaning sampun masuwé kawéntenan Déwa Baturé wénten irika ring pasraman. Matamba ring dukuh kondang. Asapunapi jaga kedadosan Gélgél. Mas Paraméswari. Yén tuju satuang déwa dadi sumanan saya. Né cening déwa Baturé suba sida kénak ati jati mula. Né tibeli suba. Nabdab watek tulang mangap para patih, kema ka pasraman Batungan, bakal menang. Oh, kani déwa, apang sida mawali ka jagat Gélgél. Wah, kéto, wah, kéto. Yén wiakti kadi asapunika ngiring ja sané mangkin. Titiang jaga pamrajan nunas ica, mangda sida tan kakenaning baya pangrauh Ida Hyang saking Blatung wali ka puri suéca ling arsa pura Gélgél. Uduh, yén kéto pidabdab déwa, melah pesan, melah pesan ati. Enak ka dalem ning puri kaya mangkin. Titiang saida. Uduh. Watekin paliwana kita. Tutune lah maki ulun. Yong, yong, yong. Durus, Ratu titiang saida. Titiang saida. Saksana sira para sawa. Yong, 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 puri. Kini ring dering kanyakanira kabeh. Ring pasraman Blatungan critayang mangkin. Sakuéning pangayah. Nabdab sapala kula palining sang anak. Yak masurya kedésa suba nyiriang gumine suba lemah. Né dija ya pangayah, pangayahane lén. Yak titiang paling rajin. Raosang manusa makhluk utama tekan buka janin nu males sing tekin kedis. Kedis nunun anak buka cai amat lengit mayus males idat. Dona kéto kenyel tu ngalih bebengkelan, ngalih babakan kayu, dondonang buah, bunga serana, bahan. Nah, nah, nah. Yén kéto. Iraga ngracik ubat, iraga gelem, Pak. Kita mawinan jani jalan bergerak, bedik, banyak sehat badanné. Virus-virus, penyakit-penyakit pang sing ada bani teka, yén suba badan iraga kebal. Hah. Yén kita jalan-jalan bergerak, bedik, bergerak. Nah. Mapan gaé ada gaé jemah anak muani, ada gaé jemah anak Déwa. Mawinan, né jani luk-luk suba teka ajak ngerancang gaé. Ada gaé canang. Manisi bangkiang lagi pada mana tuh? Mana manisi bangkiang, ini dapat serap, belum kalau apa ya? Né jani ingetang tugasé. Mapan matetaman manut baos Ida Anak Lingsir. Nak sing dadi aéng ban ubat, sing dadi ban pasakti yang tekén balian. Yén sing masih dulur ban nunas ica. Tekén Ida Sang Hyang Widi, tekén déwan balian né masih. Luluh canang banten dablap né muani. Pacarwané dadap né lekad cang cucu. Tuh, tuh. Mapané makarya sakit tuh nak Betara masih makarya. Mawinan ada sakit, ada sakit panas, ada sakit tes, ada sakit dungul ada. Panas Sang Hyang Brahma, ngai tes Sang Hyang Wisnu, ngai dungul ada Betara Siwa. Mawinan isina nasi jok, nginda semeja, ané gelem. Banyak sekali, ané keras, sakitnya pan mati ya, terus. Aduh, keras sakitnya sih, jangan, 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 nasi jang, pengen mati. Ya, tuh, tuh, tuh. Ayo, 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 ayo. Néné nang asistén Ida Dukuh dija ilaku ajak dua té, I Lantur ajak I Lantir iki né nang. Nah, né. Huh. Nang jalan, ayo. Hei. Dadi mangku boya balian tidong jak aéng maprucut. Huh, iki kan, Bor. Gagal tuh, Jang. Babakan kelor. Oh, tuh, tuh. Umi-umian, tuh, tuh. Oh, don, bunga, wah, nak amonto gitu pada. Sing tas mantra, deh. Nah, tuh, tuh, babakan aja tuh. Mapané, Bo. Oh, dauh. Ida Dukuh bakal niwak tamba. Tekén panjak-panjakané ada mara teka, ada suba makelo makemit dini sekaruan-karuan sekar. Mawi jak inguh kasih yang sakit medis nu dadi yang ngitung sakit non medis ya, Pak. Jak ngelemah lihat. Bakal ngantisipasi itu bagaimana? Nija laku lantir no. Pacang dini tu. Wéh, pukul indung saja. Gini, gini, gini. Mapan ada baos Ida Dukuh Panelan. Yén sakit té kronis, Ida menangani. Yén né ringan-ringan, iraga ajak dadua. Yén né sakit, raga lantur. Yén né bagian meluasan, cai lantir. Bejangkit di muka. Batas sarin banten bisa di tembok. Masih ngawak ke masih sari nah teko. Ah, suba, tutur, suba. Nah, yang begitu negak, negak, negak. Ci loket B, cang loket A, sakit keras loket A, aduh nasi cus, meluas ni loket B. Nah, nah. Wah! Nah, nah, nah. Ngongkong kicingé, ngongkong kicingé, siap pasti. Mun mula monto kan dadi barian, jak sing taén ngelah timpal segar, jak soroh nak sakit, gitu. Ah. Oh, dikit, dikit, ah, dikit, dikit, dikit. Aduh, jero jangan kene. Ah, kene jero barian. Aduh, aduh. Ayo, ayo, ayo. Nah, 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 nah. Sing bisa nolih sebeng jelema, cak cak cicit kecas kecos. Ini nawegang jero balian. Titiang puniki rauh tangkil. Oh, kéngkén gelem. Pulang. Kukuan, sesak napas, saraf kejepit, kurap, kusta, tumor, kanker. Orang, orang, orang. Jero balian nawegang titiang tan sakit, titiang meluas sampun. Yén meluas ja sing di loket A, loket B, laku loket B, loket B. Hir, hir, hir. Oh, mai, mai, laku, mai, laku, mai. Bang, apa banten? Sampun. Ah, kéto. Batas sesari baca di muka. Sampun, sampun, sampun. Oh, niki pun barak-barak. Ah, yan pes jak not ya belum. Satu barak satu, satu belum 50, tempo abu-abu 20. Nah, nah, nah. Nekak-nekak malu tu konsentrasi aja makejang. Ah. Ah, ah, ah. Tuh. Wéh, apa sepok betul? Ada, ada. Anu, asap ni cenik yang, asap ni cenik yang kau dengar asap gedé, Ratu. Betano ini nak sesak napas. Aduh, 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 aduh. Ah. Ingetang bareng nunas ica né ajak dua, né ajak dua, sing mai ajak liu ja, mai dak né nuntut tu ben liu ja. Lah sing ada nak nepuk aja, nggih nepuk kata. Nah. Ah, kedek, anu, imbuh kan sari, anu, 100 rupiah logam sih. Anggon netah pes pas ngampuang angin. Isi penetah pes. Oh, nak kéto ingetang sesari dini, nak nganut sangkya harus dikelipatkan. Nak sembilan paling tegeh ke bacaan sesarinya nah. Empat tambah lima, sembilan. Oh, niki sampun 45.000 beli. 450 pantes. Nggih, nggih, dados tiang nganggeh, nah, transfer nyanan tadi deh. Nah, nah, luung, luung dah tegak. Irika sira balian lantir anu ngalaken Tri Permana Bayu Sabda idep mapupul malih tanah. Wah, merang ring Sang Parama Siwa Ditya, ya Nabi. Pakulun Paduka Betara sané malingga ring pascima, malingga ring purwa, malingga ring daksina, malingga marikanan utara, malingga marikanan Gunung Agung, malingga marikanan Gunung Alit lawan Gunung Menengah. Ledang Sang Paduka Betara tedun duaning puniki wénten damuh Paduka Betara nunas ica. Uling dija né, uling dija né? Nawegang titiang saking Tanjung Bungkak. Puniki wénten damuh Paduka Betara rauh saking Tanjung Priuk. Tan titiang saking Tanjung Bungkak. Oh, Tanjung Priuk. Plek, plek, plek. Wang Betara batal, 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 batal. Saking Tanjung Bungkak puniki pun kaberebahang puniki. Benjapang apa ya basa baliané catet nah. Né nak balian mabaos nak ningeh baos niskala. Japang bogang luar Ida Betara takon sing kenapa orang apa gitu. Nah, ingat catet, catet. Ya, né damuh munira rauh tangkil né ngajak dadua. Né maluan, né luh, né dorian wani. Petekané mainé sing jadelen, nunas unduk pangabénan. Poyo ra balian. Dadi unduk pangabénan, tiang sing ada ngabén iki. Nak panas ya luh gelem puniki gitu. Wah, né mara nak sing ngerti ya. Nak bang nak malu balian mamunyi mara sautin. Né kéné ané gelem janiné tuuh ia 25 tahun. Dugas 30 tahun ia abénang suba. Bo limang tiban nu mitis. Sing 25 tahun umurné jani nak luh né. Ya kan? Patut kita balian oké to adéng-adéng bang balian mamunyi baru. Né anak luh né. Panak aja kita ya, patut. Bengong-bengong aja kita. Nggih, panak diajak bengong-bengong. Ah, dikeken ngeling ke di diana aja kita. Wénten. Suba suud ngeling, kecah kecuh. Ah, dikeken ngutah. Nya kita. Wah, itu apa nih? Bos ketusang. Ah, kula yén dipules ten, letak panaké. Beton, tiang nak pules tiang balé daja, panak tiang balé dauh, nah. Né panak pasang pules ya tengkayak. Ada kita? Wéh, itu kéto aja no tiang seten nepuk. Né ada ngipi, né ngipi, kena kula né, ajak dadua seten inget, kén ipian seten letak ngipian. Umah itu pas ngipi, tomplok lelipi. Ada kita? Wah, saja-saja méméné peteng apa omah, uling 3 bulan jadi mepat ngipi. Aduh. Blok lipi. Nah, yén bokeh itu pasekan. Anak ené gelem né nak sing kéngkén, sing kéngkén sing né. Iya, anak suba beling. Tuh, artiné tomplok lipi itu panganan. Anak ené suba beling. Suba bulan tengah beling panak itu. Oh. Wah, bapané sing itu sandro. Anu, misalnya pas sajan pules, misa sengaja pules né jelema, jelema. Kan misalnya sepupunya. Nah, né pokokné ubatné ya harus nganti. Sarwana mriyati putra. Yén ngantén di sasih kasoé, doyan panak nika sakitan. Badra wada dana kosaya, yén ngantén sasih karo, sing ngelah rejeki panes itu. Asuji werdi sentana, yén di sasih ketiga ngantén liu ngelah panak. Kula bapané doyan sakit bangkiang. Yén di sasih kapat ngantén rejekian, hidup rukun dan bahagia. Kayang kapat ya anteneng gaéneng, pada kalan-kalan beten, gaéneng widi-widana. Bah, né yang sampun kéto né kayang kén ya pang sing kéweh, kéto? Pang sing kéweh, banten dini gitu ngalih beres. Sing mal, sing ingetang mayah belin banten, apa, dan mayah bahan aja upah naé, montau kan, kan sing sesari. Sing liu, sing paling-paling ya, 50 juta. Aduh, nggih, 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 yén sampun kénten, nggih, nggih. Utek tiki ba tiang jaga ngambil, jaga ngrereh sami-sami jero balian kat balian sonteng raga. Oh, tuh, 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 tuh. Nah, nah, ya begitu. Dadi ba pamit jani kayang kapat lah, kayang kapat. Oh, nggih, sapakétan tiang pamit, banten tunas. Ngudiang tunas banten nih. Wadah niki nak jemak nak kéngkén. Eh, Bu, cek aing mipit ngajak anu kan. Memang cukup mantas, boleh, boleh, boleh. Tuh, tiang pamit, payu pengelah, pengelah mantu kan deh. Aduh, jalan, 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 aduh. Ah, payu bana maya SPP ini. Eh, bang, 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 saya kali kan beli rokok, beli balik. Ini enak dong. Aduh. Yén montok, yén montok kekeh limané aéng alis né ta. Mirip kéré mai mangko sablon mirip jelemané. Eh, ko salon mirip jelemané. Limané sing dadi wadah kudu alis-alis, pih matané pelung, bungutné barak. Yén ora ya kéngkéné pané mau payah sing mun gelem. Nah, kétang, Bu. Oh, kétang, Bu. Apik nggih, Bu. Nanti kari mati pang teman ten banjaré manyus enggak gitu. Hei! Dengar. Uling pidan, Bu. Aduh. Apa dikurané apa-apa nih, gitu, Bang. Pelih, Bang, orangnya. Nah, jero balian puniki kuren tiang sané nomor telu. Wih. Nomor telu. Buangsan jelema. Men nomor satu aja nomor dua. Kuren tiang sané nomor satu mati kena flu burung. Men burung sih kan? Burung tiang segar. Ini nomor dua. Gas covid deh nika mati. Puniki polih tiang atas kurenan ipun mau dagang bunga, mau dagang di Bungalo. Wah, né bakat di Bungalo né tuh. Sing kéngkén ula jatuh karma, sing kéné sing kéto. Nah. Kéngkén gelem né, kéngkén gelem né. Boman ke dokter. Wah, dodong ngil-ngil petawang nih. Aduh, né gelem S2. S2, S1, S2, S3, né gitu gelem jani liunan. S1 tuh stres. S2 tuh stroke. S3 séda. Né gas juang ki pati stres dasarné né. Kena sengkeh ruang ki dingeh, dingeh oto gitu ya juang ki. Cik prakat meceki kén meli lauk ngamah lawar plek. Punya. Tapi kén kurang tak lo sing stres. Semua dia stres, stroke ada jani gitu. Ah, ki wala do, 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 do. Do, do sepat, do sepat. Dini segala penyakit jak pasti segar. Né suba liwat, tuh. Ada pasien mai yang sing pelih pan ada nang 75. 70 mati. Awak ki lima mati, 70 idup, kéto jadi. Pelih orang, pelih orang. Oh, kéto, kéto, Bang. Mawinan né badu bat mujarab. Uling 10 tiban ubadné ba matanem di pumunané. Maribi bakal kokoh. Né makejang. Isin alas, isin pasih, isin arongan. Dadua isiné ngalih isiné telu. Né jani pun pangenep ya pang dadi telu, isin alas, isin pasih. Si Dori isin dompét. Yo, semanang saya. Né jani né, né, né tunas dar obatné, jak pasti seger. Ini kira siri balian lanturan iwak akan ikanang sarana. Aduh, mati kurang jalan mati, mati kurang jalan. Aduh. Sing, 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 sing. Obat sedang bereaksi itu, obat sedang bereaksi. Ngil, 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 ngil. Oh, bén bates ngejar, bén liman ngejar. Ah, kasarya sira dukuh penaban lumihan ri kahananing sang aning pasraman. Hei, lantur kalawan nganti. Apa gaé ciné? Dawegang, dawegang, Ratu. Tiwaang titiang ubad sampun manut kadi ubad sané gaé tiang dipuan nika campurné sampun pas. Wéh, tiang ipun jak ngrejang kadén ka segara jak pingsan alis. Mawinan yén dadi balian, apin doang cai nyampur ubad bebengkelan, dondonan buah-buahan, yén sing mula tawang cai kautaman dadi balian pelih. Abesik ané madan Buda Kecapi. Buda kinarang budi, kecap kinarang raos, pi kinarang pepineh. Yén benung ubadang pepineh lan raosé pang misi budi, do dengkak-dengkek beningeh bapa. Genta pinara pitu, genta suara pitu, pitu munyin penyakit ané ada di ukutné pang tawang. Suba kéto nawang bena taru pramana, nawang bena kelabang sepit, pang tawang nyepit, kén sakit medis, kén sakit non medis. Awak kéto, mula campur ubad kan, bang, yang asén. Nah, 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 dos manang saya. Di balé dauh jang, balé dauh jang. Bén nyanan bakal tambahan bapa nu dadi tulung, nu dadi tulung. Né, né, pengayah, pengayah, né, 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 geser, geser, né. Nu, tebet, tebet, angkane, nu. Aduh, mati, mati, kurang. Sing, sing mati, sing marang asén, kan. Aduh, kita, wah, kita ngalih liusan bersaing, kan. Kai, kadang mati, kurang nyalek. Cek. Wah, sing ngalih. Uri makada karamanena sira dukuh penapa. Saksana rakriyana patih putusan saking Gelgel. Udah. Sang Temia Prabda sapa sira, nggih? Kadi anak ingot, kadi anak engsap tiang. Inggih nawegang Ratu Dukuh Penapa. Titiang ten wénten tios Patih Gelgel. Makadutan Ida Betara Dalem. Duaning Ida Déwagung Putra kocap sampun kénak sakadi jati mula. Wiakti kadi asapunika, mangda becik antuk titiang ngiring Ida mawantun ka jagat Gelgel. Hudé! Wah! Rakriyana Patih. Oh, inggih. Yén indik punika wiakti, Ida Déwagung Putra sampun sida kénak kadi jati mula. Pang ten yén titiang bongkok, ngiring ja saksiang sané mangkin pritiaksa yang. Dé, dé, dé. Lantur, lantur, mau mapendak Ida Déwagung Putra pang tedun. Inggih titiang saé, titiang indik, titiang indik. Kema-kema teh énggal-énggal, yai. Sira Déwa kuat urip. Kala wimuda ikang yusa, pitung tipak langkung yusan. Waduh. Wah, Ratu Déwagung Putra, puniki wénten putusan saking Ida Wayin Cokor Déwa. Cokor Déwa sané mangkin jaga kapenak mangda mawali mrika ka jagat. Prakriyana Patih. Patih apang uning puniki sujatiné panyungkan Idané panyungkan cacah. Sakéwala liu anak mabudi bakal mamencana ngepet minakadi permanan Idané. Pang sing ja lantur buat kahagungan Gelgel. Punika kemawinan kadi titiang sampun puniki nabdab tapel telek. Sané patut kanggé antuk Ida ri kalaning budal mangda ten keni antuk ngingetin musuhé, cén Déwa Watu Rénggong, cén parekan pangiring. Wah, singgih dukuh panabani amakana bé. Mautama pisan pangindrajala druéné. Dumadak tangka kenaning baya pakéwa. Sesuunan titiang Ida Déwagung Putra. Né, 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 parekané mai, mai aba tapelé, tapel téléké mai aba. Mangkana juga sahayané bersama-sama tangané. Puniki tapel télék, télék mapateges telék. Maka pangraksa jiwa ten wénten tios, Ratu. Raris anggé, anggé Ratu Déwagung Putra. Irika sira Déwa Watu Rénggong, angange gati nikanang topéng pangawénira dukuh panapan. Sigra. Élingang tandang tangkep tangkes, Cokor Déwa mangda pantah, pantah geni, aduh pangéling ring mesakit. Irika sira dukuh panapan, pedekane kadang rakar yano patih saking. Wawas kawananira Darma Putra. Wantian samo tanano budaya. Di Dalem Watu Rénggong, di sahayania. Wantian samo tanano beda. Ratu Déwa Agung Putra, sampun andel manah titiangé, duaning tandang tangkep tangkes Cokor Déwa maka lelima pateh. Maka sinah ten keni antuk ngingetang ring musuhé. Tios ring punika, puniki wénten petaka iriki ring pasraman Blantungan. Petakané puniki ten wénten tios gumanti petaka leluhur saking riyin, saking Singasari, Singasari kawarisan antuk Majapahité. Asapunika, puniki mangaran Petaka Sang Hyang Padmanaba Wiranagari. Pawakang cakra Wisnu satmaka punika dwapa. Yén punika wasa wasita Palungguh Cokor Déwa. Rasa-rasa kéweh musuhé jaga nampek Ratu. Pitui asapunika, darman titiang dados dukuh niwakang tamba patut titiang taler ngraksa Cokor Déwa antuk tapel. Mawinan temuang kekalih punika maka sinah dirgahayu, dirgayusa Cokor Déwa dwapa. Rakaryana patih mapan subandel dabdab dadulang mangan para patih bakal ngiring Ida mawali ka Gelgel. Titiang masih jaga ngiring nyantos. kantos ring pawatesan pasraman Blatungan. Wah, yén mangkana ada ngiring Yayati Gila Karyana Patih. Wah, ha, ha, ha. Dulang mangap sedaya pariyada. Murangki, murangki. Abih mit sira Naraka Putra. Enak, enak, yatna, yatna, kalang ada. Wé paraya pamantuk suéca ling Ngarsapura Gelgel. Lumanis. Ratu Déwa Agung Putra sampun rauh ring pawatesing pasraman Blatungan. Rauh iriki manten titiang iring Cokor Déwa durus, Cokor Déwa mantuk. Yah, tesematan kekenaning pakéwa ring pamargi ngandika. Bapa, mamuin, mamuin Yayateki, Déwa Baturenggo, mamarga Ratu Déwa Agung Putra. Paman Patih, melah-melah nggih ngemit di Déwa Agung Putra. Ayu sumanang saya, titiang mapamit, Ratu. Saksana. Oh, Ratu Déwa Agung Putra, salih bakal matatu ngantek senjata ten wénten ring Cokor Déwa, ring prajurit-prajurit sami. Madaging kadi maos dukuh penaban, kaum samanikang pataka Sang Hyang Padmanabha. Terus, terus, mamarga, Ratu, mamarga. Gumantiaken kanang carita. Lawas sira Dalem Ketut Plesir mangkat. Sira Sari Aji Dalem Baturenggo maka murdaning Sri Aji Jaya Kepakisan maka Yayati Kora Karyana Patih. Kalih sampun ayas sumijil sira Sri Aji Dalem Baturéwa Jaya Pamekasang. Tansah kinabé wada di Waraja sira Déwa Tegal. Sang Trini Siwa Buddha Bujangga. Dang Hyang Nirarta, Dang Hyang Astapaka, Bujangga. Agung mawibawa sira bapa Ratu ning Bali. Inabé wada déning kautamané kanang kotaka para sami. Irika sira Déwa Tegal Besuk Marana mapan maka Iwa Raja Pusira Tananawan. Sira. Ratu Batara Dalem. Waluya Sang Hyang Buddha Cokor Déwa nyalantara ning jagat. Nawegang anak duka ati. Mapan aji maka Iwa Raja sandang sauninga napi jaga baosang, asapunapi jaga pidabdab druéning agung jagat. Yén amuniki sampun becik jagat Baliné, sajebaging Nusantara rasa ajerih ring linggih Cokor Déwa maka yudaning Bali. Napi sané jaga wénten ketiang baos Bali tuah. Jaga. Ratu. Jengwa nawegang. Duaning Palungguh Aji maka Iwa Raja. Mula sané patut nyarengin titiang sajeroning matimbang bebaosan. Nadang jagat Bali. Titiang dadi ratu mamanah. Mukerti asa setata. Sané kabaos kerti, sané becik manasina ngamecik manah. Wiakti jagat Baliné sampun becik. I Aji Raja Déwata nunas nugraha ka Ida Batara Dalem Ketut Sisi Raja kasumung dados ratu. Pangaluk panjaké Sang Hyang Mahadéwa kocap ajin titiang. Sapamadeg titiang wiakti sajebaging jagat Jawi, Lombok, Sumbawa, sampun sida nungkul kelawan Bali puniki. Pituwi asapunika, titiang setata mapakerti mangda mecik malih jagat. Napi mawinan asapunika? Yén titiang manahan dados ratu, yén pantes makarya Bali becik amangkinan ten kéweh. Wah, sané manah titiang, mangda sida nemuang trimasané. Atita wartamana wanagata. Sampun napi becik sané riin, mangda sida matemu mangkin. Né cén becik riin, patut lantur titiang, tan ilang titiang dadi ratu. Patemon becik sané riin kalawan becik sané mangkin dados waris ring pratisentana. Putran-putran titiang, panjak-panjak Bali kapungkur wekas. Kénten manah titiang Ratu Jenggo. Wah. Naréndra, yén kadi asapunika madaging pisan pakayun Cokor. Santukan becik sané riin margiang. Temuang ring becik sané mangkin, mangda panjak Balié ngwarisang gumi pragat, akénten Ratu. Pang ten panjak pungkurang, wusung Cokor Déwa dadi pemimpin, kapanjakan nampi gumi Bali cumpang-camping. Pang ten asapunika, madaging pakayun Cokor Déwa. Puniki wénten Sang Trini Satmaka. Paragan Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa, mapan paragan Bujangga Buddha kalawaning Siwa. Punika sandang ngaturang pamarga, pamargi ring Cokor Déwa Tuangku. Rimangkana ling sira Déwa Tegal Besung, saksana Dang Hyang Nirartha Jagra, angaturaken jagra widunung lawan Dalem Watu Emo. Sigra. Swastiastu Prabu Cakrawarti ring sabuana Jaya Satru Marimusuh. Ah, Ratu. Betara Dalem. Titiang Dang Hyang Nirartha ninggal jagaté kauh wénten iriki ring Bali. Tan sangkaning titiang bengong wénten Pradewa ngemangehang darma agama nirmani. Samalih pacang napi Cokor Déwa jaga banget mapikayun. Inayang punika surya. Wénten pataka. Ten wénten tios patakané punika wantah kakaryaning duk pamadagang Prabu Singasari. Kawarisang antuk Majapahité. Cokor Déwa di Bali maka adipati Majapahit patut ngamargiang. Napi wastan yasa simbul-simbul patakané punika? Kaping siki sané kabaos pataka Dwija Naga Nareswara. Napi punika? Punika ten wénten tios amerta raksa, ngraksa amerta tatujonipun. Artiné Cokor Déwa dadi ratu di Bali, mangda sida ngraksa kasukertan Baliné, ngraksa kasuburan jagat Baliné. Pang ten yén mertan Baliné. Kadi jagung muyag di natahé, ayam tetangga notol pang ten. Wénten amerta ring Bali mangda panjak Bali, ya, napi wastané ngrasang mertané punika, Dwagung. Ten punika sané kabaos amerta raksa, ngraksa amertané mangda ten muyag. Wénten malih sané kabaos pataka Sang Hyang Waruna Wisésa. Yén dumun duk pamadagang Majapahit, patakané punika kagenah ring ajeng kapalé, ri kalaning Ida Sang Prabu. Arsa Wijaya nglintang pasih. Artiné punika pasihé mangda wiakti aman kerta antuk Cokor I Déwa. Prajurit, dulang mangap mangda wiakti saja ngemit pasih Baliné. Sakéwanten élingang. Ngemecikang segara tan dados antuk kekuatan fisik kéwanten. Panunas ica nika Déwa Baruna patut margiang Cokor Déwa. Mugis, nangluk merana, melasti. Yén sapunika pidabdabé, pinggir segarané patut kuasang Cokor Déwa, pang ten penepin pasihé wong dura negara nguasa. Kantos panjaké kéweh melis, kantos panjaké kéweh jaga nglarang sané kabaos nangluk merana. Boya ké, bumi, air, dan kekayaan alam milik negara. Tiosan ring punika wénten malih petaka. Naga amawa bumi. Tegesipun keadilan. Mangda adil, Cokor Déwa ngamel jagat Bali sané kén kabaos adil. Yén wénten ipun pelih patut tiwaken dana manut ring pelihipun. Sampunang dana duéné. Tumpul ke atas, runcing ke bawah, pang ten. Nika sané kabaos adil. Yén wénten panjak madrebé yasa, wénten panjak madrebé kerti, patut madana mapunia Cokor Déwa. Sakéwala di sajeroning madana mapunia, mangda pasaja, sané cén sané ngelah yasa, sané cén sané ngelah kerti, punika icén dana. Pang ten Cokor Déwa mapica sangkaning kedekatan asapunika. Paning untat sané kabawa saking Belatungan, sané kabaos Pataka Padmanaba Wira Negari. Punika mapateges cakra, mapateges Wisnu. Artinipun jagat Bali puniki waluya cakra. Kaja kelod kangin kauh kakemit dening pura, mamuju malih pura, ring tengah-tengah malih pura. Asiki rusak pura punika uug Bali duaning. Duaning Bali puniki satmaka abian. Yén uug pura punika satmaka pagar, sing buungan pura uling di sisi ngrusak abian druéné di Bali. Samalih, pang ten yén baos éngkén punika utamaning mandala, madyaning mandala. Patut punika margiang, sapunapi antuk Cokor Déwa mangda pura wiakti suci. Tan dados wewangunané kantos nampek ka pura. Tan nganut sané kabaos Tri Hita Karana, pang ten ical kasucian pura. Yén sampun ical kasucian purané, Betara mur, tan wénten Betara di Bali, uug jagat Baliné, yéh pasih bengah, dados segara tunggal bumi Baliné duang. Sapunika kamanah antuk tiang kautaman petaka druéné saking taksun Majapahité sané rauh mriki ka Bali. Kémaon aksamayang titiang. Titiang waluya ngaturang jagra winungu nanging Cokor Déwa sampun malinggih, duaning Cokor Déwa sampun pawikan, pawikan Ratu Dalem. Mangkana lingsira Dang Hyang Nirartha Pradana Sakti bau rauh. Sira Dang Hyang Astapaka jagra winungu lawan Sri Aji. Yoga. Ang Buddha genah di tengah. Bujanga ring sor, Buddha di tengah, Siwa ring luur. Ngiring puniki jnanané patut dadap ring Bali sami-sami. Inggihan ring puri, ring griya, ring jaba, makasami mangda ngraksa pangweruh. Wakya diatmika twi kerta maka murtining Sang Hyang. Yén sida kocap nunggalang sekala kelawan niskalané, sida jaga nglinggihang Siwa ring raga. Punika patut margiang patunggalaning sekala kelawan niskala, napi anggén yadnya ten wénten tios wau. Meneng nang neng sira Sri Aji, ingkana sira bujanga guru matur. Sigra. Ratu Agung Nawakan. Titiang bujanga guru matur ring Cokor. Ngardining jagat duéné pacaruané patut pepek, Ratu. Saking segan manca warna rauhing punika eka dasa ludra sami punika mabacakang caru anggén ngupayu jagat Baliné mangda butané sida asih. Pacaruané punika ten wénten tios yasa ketiné ring tanah. Yén tanah Baliné yasin ban caru, pretiwiné dados pasunari ngamertaning panjak-panjak Bali. Yén kirang pacaruan bumi Balié, pretiwi anadi durga, asing-asing tandur Cokor Déwa di Bali puun, puun Ratu Agung. Asapunika jagra winungun titiang ring Cokor Déwa. Ampurayang, ampurayang wau. Rimangkana ling wateking Sang Trini. Wantian karjita rituasira Sri Maharaja Watu Lengong. Luwih kudu dana kana merta sanjiwani asta pupu gedia kaya. Inggih, Ratu Sang Trini, Siwa Buddha Bujangga. Waluya porakan Siwa saking Siwa Brahma Siwa. Asapunika taler para patih panjak patut pejah. Mula gelah, né mula ané abdi gelah. Apang pangabih gelah, mula bani iya matur, neken saja, neken sing saja. Pira saking wong sinunggal, mungkin kekuatné pedidi, yén sing ada mula pangabih, bakal nguningayang, matur, ngutara, puang gelah maka raja di Bali. Nah, yan kéto, gelah mula misadia, bakal nabrak nyalaning nyekalang. Saklewining pikayun, pikayun para wikuné, pikayun para resiné, Sang Trini pamekas kadi mangkin. Sané mangkin titiang jaga nglarang yadnya. Asing-asing pura, asing-asing genah. Jaga atur titiang yadnya, mangda sida somya buta anadi déwa. Amangguaken jaga dita, ya ceti dharma, jagat Bali pulih derba. Nadada, yan mangkana kadi sadnya inganika. Wah. Mabener, mabener, tiah, tesemat. Dirgahayu, dirgayusa, Palungguh Cokor Déwa ngiring. Dab, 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 yadnya sané mangkin Déwaku. Yan mangkana kéné, pada pamantuh kariwanta suang-suang, pacang kena, ikanang pakama. déwata nawasanga catur lokapala marikanang bumi Bali. Dadi masidan kanti pitujuhing kurang anyana. Wiakti. Pamargi Ida Betara Dalem kuasa. Yadnya gumanti kangin sanjata. Nyiatin sakala musuh sané wénten ring buana alit, minakadi sané wénten ring buana agung. Rikalaning yadnyané kamargiang, sesolahan wali pabali lan setata pamargin yadnya. Mapan sakatiga baja yadnya satyam siwam sundaram. Sapamandegang dalem jaya kebagusan. Wiakti setata karya. Sesolahan rajian lan antuk waris jadi. Punika makasami makaniasa Widyadara kelawan Widyadara. Asapunika taler gita nrtya weda wastra. Gita kidung setata mamargi, nrtya sesolahan setata penandam. Weda wastra pangastawan Ida Singgih setata mapakiatnya ring Bali. Punika mawinan Ida Betara sueca ring jagat. Punika mawinan Ida Sang Hyang Widi Dewata Namasanga asih ring jagat. Sangkaning sredan banyak Baliné mametuang bakti, sangkaning bakti mametuang yadnya. Apabila Dalem Waturénggong sawidian sida ngawé pacat kadi di kandang karya menambung merana muni. Sesolah mabali luir nian kanggo setata taler tugelan. Demang, Temenggung. Waduh, waduh. Kakang Man. Waduh, waduh. Durando, Durando. Oh, iya, semawa. Duran semawa, duran semawa. Malam, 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 malam. Wayang. Yayatika makuniasa kawikaning Ida Batara Rama. Sida mimpin watek kawure. Irika. Sira kapinila. Kapi Singananda Sempati. Wah. Jagadhita. Anak Bali mulia. Om Santi, Santi, Santi. Bapak, Ibu penonton dan pencinta seni yang berbahagia, demikian tadi telah kita saksikan bersama Sendratari Jagra Budaya Bali Dwipa, garapan kolaborasi Sanggar Karawitan Bunga Dedari dengan ISI Denpasar. Sekali lagi mari kita berikan aplaus yang paling meriah. Dan sebelum acara kami tutup, kami mengundang kembali seluruh penari dan penabuh berkenan dapat bergabung di tengah panggung untuk melaksanakan sesi foto bersama. Dan selanjutnya berkenan kami mengundang untuk dapat naik ke panggung untuk berfoto bersama yang kami hormati Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali beserta Ibu Sekretaris Deputi Bidang Produk Wisata Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Republik Indonesia, Rektor ISI Denpasar beserta Ibu dan jajaran. Kami juga turut mengundang Prof Bandem dan Prof Bibia. Kami persilakan berkenan dapat naik ke panggung. Dan sembari melaksanakan sesi foto bersama, kami informasikan agenda Pesta Kesenian Bali tahun 2024 besok, Minggu 16 Juni 2024, pukul 10 WITA atau jam 10 pagi, bertempat di lantai bawah Gedung Ksirarnawa, akan dilaksanakan wimbakara atau lomba mewarnai. Pukul 14 WITA bertempat di Kalangan Ratna Kanda akan ada wimbakara atau lomba Taman Penasar, persembahan Duta Kabupaten Badung. Pukul 17 WITA bertempat di Gedung Ksirarnawa akan ada Bali World Culture Celebration, Rekasedana Performance Hong Kong Classical Art. Pukul 19 WITA bertempat di Kalangan Ayodhya akan ada utsawa atau parade drama gong tradisi persembahan Sekaa Drama Gong Sanggara Budaya, Desa Yeh Kuning, Kecamatan Jembrana, Kabupaten Jembrana. Dan pukul 19 WITA atau jam 7 malam bertempat di tempat ini kembali di panggung terbuka atau Chandra akan dilaksanakan wimbakara atau lomba tari barongket dengan menampilkan dari Sanggar Seni Siman Art, Kecamatan Susut, Duta Kabupaten Bangli, ada juga Sekaa Naya Kanari Denpasar, Duta Kota Denpasar, dan Sanggar Gurnita Sandi, Kecamatan Banjarangkan, Duta Kabupaten Klungkung. Dan dengan berakhirnya sesi foto bersama, maka berakhir pula rangkaian acara pada malam hari ini. Terima kasih kami ucapkan atas perhatian dan kehadirannya. Akhirnya acara kami tutup dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Selamat.